פיין, זאגט די הייליגע גמרא, אונז האלט מיר דא דף ל"ו עמוד א', האפענטליך מען וועט זיך היינט רוקן ארויף אויף די היינטיגע בלאט. כלל ישראל לערנט היינט ל"ז, לאמיר זען ווי ווייט מען קען אנקומען. זאגט די הייליגע גמרא, עס איז געשטאנען אין די משנה איינע פון די חילוקים צווישן דיני ממונות און דיני נפשות איז, אז דיני ממונות, טומאות וטהרות, די אלע זאכן הייבט מען אן פון די פון די ראש בית דין, מען הייבט אן פון די מיטן, אבער דיני נפשות הייבט מען אן מן הצד. איז ווען מיר שוין זעהן די גמרא מסביר זיין פארוואס, די אמת איז לאמיר שוין יעצט אויס, גייט די גמרא באלד ברענגען א פסוק אז די סיבה פארוואס ביי דיני נפשות דארף מען אננעמען א צד איז ווייל ס'איז דא פסוק לא תענה על ריב, לא תענה על ריב שטייט חסר אן א יוד, און דאס מיינט לא תענה על רב, מען טאר נישט זיך דינגען מיטן רעבן, און בעצם און ממילא וואס עס זיין איז אזוי, אויב ביי דיני ממונות זאגט די רבי עפעס און ער איז wrong, meaning און אויב דו האלטסט אנדערש איז okay פיין, אבער ביי דיני נפשות וואס וועט זיין מיט הרג'נען א מענטש דו האסט גארנישט קענען טון, לאמיר זאגן דו האסט א סברה מזכה צו זיין דעם מענטש וואס דער רב האט יעצט געזאגט לחובה, איז האסטו א גרויסע פראבלעם, לא תענה על ריב. זאגט דער נמוקי יוסף דאס קען נישט זיין, ווייל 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 ווי ווי שייך אזא זאך, ס'איז דא א בית דין, פארוואס דא פארוואס איז דא אזא גרויסע בית דין, אוודאי יעדער איינער, דער רב האט געזאגט אהין, דער רב האט געזאגט אהער, במקום חילול השם אין חולקין כבוד לרב, מען דארף דא אויסגעפינען די הלכה, ס'איז דא א, אונז האבן געלערנט די ערשטע פרק, אז מיט והשקט תרחק מיינט אז ווען א דיין זעהט א, ווען אפילו א תלמיד זעהט א צד לזכות לחובה, דארף ער אריינרעדן, ער דארף אריינשרייען זיין רבי אז יענער, ס'איז נישט דא אזא זאך, דו קענסט נישט לאזן א דין גיין קרום ווייל ווייל מען טאר זיך נישט דינגען מיטן רעבן, אין כזה דבר, נאר. נאר די ווארט איז אז מענטשען מיינען אזוי. meaning דער תלמיד זיצט דארט און ער איז גייט זיין intimidated ווייל דער רבי האט געזאגט כך וכך, איז אזוי. בדרך כלל אוודאי גייט א דיין וואס זיצט דארט איז ער פארקערט, ער וועט האבן אומץ און אויב די אפילו די רבי זאגט עפעס וועט ער ברענגען א אנדערע סברה. אבער היות ס'איז דא א chance אמאל אז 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 א תלמיד גייט פילן uncomfortable ווייל זיין רבי האט אזוי געזאגט, ווייל די רבי, יא meaning די גרעסטע, איז נישט זיין רבי אבער די רבי פון די בית דין, meaning ער איז די ראש בית דין, זאגט אזוי, ממילא גייט ער זיך נישט וועלן דינגען, און וועגן דעם איז איז אזוי, איז ביי ממונות האב איך נישט די חשש, ווייל בדרך כלל גייט נישט געשען, מיט והשקט תרחק מיינט אז עס טאר נישט געשען, אבער כולי האי ואולי עס וועט יא געשען, נו נו, איז נישט געפערליך, אבער ביי דיני נפשות איז לעבן און טויט קען מען נישט נעמען אזא chance, און וועגן דעם דיני נפשות דארף מען אננעמען א צד. זאגט רבי, אמר רב, זאגט רב, אנא הואי, איך בין געווען במנינא דבי רבי, איך בין געווען ביי רבי'ס מנין, meaning איך בין געווען אין רבי'ס בית דין, איך בין געווען א דיין, איך בין געווען א סמוך פון רבי, און ער איז געווען אין רבי'ס בית דין, ומינא דידי הוה מתחילי ברישא, און מען האט אנגעהויבן ביי מיר, meaning מען האט דארט גערעדט פון דיני ממונות, און אפילו ביי דיני ממונות וואס דארט איז די הלכה אז מען הייבט אן פון די ראש בית דין, איז אפילו הכי רבינו הקדוש האט אנגעהויבן פון רב, יעצט פארשטייט זיך רב איז געווען זייער זייער גרויס, אבער רב איז נישט געווען די גרעסטע יענע בית דין, די גרעסטע יענע בית דין איז געווען רבי אליין, איז אויב אזוי פארוואס האט מען אנגעהויבן פון רב? פרעגט די גמרא ואנן מתחילין מן הגדול תנן, אמר רבה בריה דרבא ואיתימא רב הלל בריה דרב, ס'שטייט וואלעס, איך ממש פארשטיי נישט ווי א נאמען אזוי ווי וואלעס, וואס איז א Welsh נאמען, יא דאס דאס מיינט וואלעס, וואלעס מיינט א Welsh מענטש, ווי קומט עס אן צו די גמרא, איך ווייס נישט, פעדער פון א זאך, איך האב נישט קיין אהנונג, פיין, ואיתימא רב הונא בריה דרב וואלעס, שאני מנינא דבי רבי דכולהו מנינא מן הצד הוה מתחילי. זאגט די גמרא אז מנינא דבי רבי האט מען אייביג אנגעהויבן מן הצד. רבי'ס בית דין איז אנדערש, זאגט רש"י פארוואס? ווייל רבי איז געווען א גרויסע עניו, רבי איז א עניו, און ממילא ער פלעגט אייביג אנהייבן מן הצד. ס'איז אביסל שווער דער טעם אבער, ווייל ווייל ווי קומט אריין ענווה דא? ער ווייסט נישט ווי זיין פלאץ איז? מ'וועט באלד זען איינע פון די הלכות איז מ'דארף זיין מכיר את מקומו. מכיר את מקומו מיינט אז דו דארפסט וויסן ווי דיין פלאץ איז, און ס'איז וויכטיג פאר א נשיא בישראל זאל וויסן ווי זיין פלאץ איז. ס'איז זייער שווער אבער אזוי, וואס איז די ווארט דא? איז אין נימוקי יוסף based אויף וואס מ'האט פריער געזאגט, זאגט אז דאס איז די נעקסטע הלכה. פשטות די צוויי הלכות, די צוויי מימרות דא האבן נישט קיין שייכות, יא? דא קומט נאך א מימרא וואס זאגט, ואמר רבה בריה דרבא ואיתימא רב הלל בריה דרב וואלעס, מימות משה רבינו, מימות משה ועד רבי לא מצינו תורה גדולה במקום אחד. so, מימות משה ועד רבי נישט געווען תורה גדולה במקום אחד. וואס מיינט תורה גדולה? נישט איינער וואס קען אביסל לערנען און קען האט אסאך געלט, כידוע, און נישט פארקערט אויך נישט. ס'מיינט אז די אדרעס אין כלל ישראל ווי איינער גייט פאר געלט און ווי ער גייט פאר תורה איז די זעלבע הויז. און דאס איז נישט דא פון משה רבינו ביז רבי, ס'איז געווען אזוי גבירים וואס האבן געקענט לערנען, ס'איז געווען תלמידי חכמים וואס האבן געהאט געלט, אלץ איז געווען, אבער ס'זאל זיין די רבי, די גרעסטע רבי פון כלל ישראל, זאל אויך זיין די גרעסטע עושר אין כלל ישראל, און ער זאל אויך זיין די גרעסטע political leader אין כלל ישראל, די תורה גדולה, דאס דאס מיינט תורה גדולה, דאס איז נישט דא במקום אחד. און דאס איז א מורא'דיגע. ס'איז א מורא, איך גראדע האב געטראכט אין history וויפיל אזעלכע מענטשן איז דא, און און ס'איז דא, ס'איז דא אפאר, די גמרא גייט רעדן פון די history וואס די גמרא האט געקענט, איך רעד פון די history וואס די גמרא קען נישט, און meaning פון נאך די גמרא ביז היינט איז געווען מענטשן זענען געווען תורה גדולה? כ'ווייס נישט, כ'האב געטראכט דערפון, כ'האב געהאט אפאר נעמען, רבי שמואל הנגיד, בימיו, אה. so די אמת איז, נאך גלות איז שוין נישט שייך עכט דער קאנצעפט, ווייל ווייל כלל ישראל איז split up, so דו קענסט נעמען יעדע פלאץ, כ'האב געטראכט אפילו אין יעדע פלאץ אליין, רבי אפרים זלמן מרגליות, די בראד פון בראד, דער מטה אפרים, ער איז געווען א גביר אדיר, און ער איז געווען אויכעט, ער איז געווען א ריזיגע פוסק. so again, מען קען נישט זאגן ער איז געווען תורה גדולה, יא, רבי עקיבא איגר איז געווען בימיו, יא, דו קענסט נישט זאגן ער איז געווען תורה, תורה גדולה מיינט ultimately אז כאילו ווען רבי עקיבא איגר וואלט געהאט יענע amount פון געלט מסתם. meaning, איינער וואס איז די די אנדער, אפילו אבער אויך, די די אמת איז, מיר זעהן אין די גמרא ווייטער, אז רבי עקיבא אויך נישט, ווייל די צייט ווען רבי עקיבא איז געווען א חתם סופר, איז געווען נודע ביהודה אין די פריערדיגע תקופה, און ממילא, די גמרא גייט מסביר זיין אז ס'איז געווען בעצם אסאך candidates וואס וואלטן theoretically גע fit די description, אבער מען רעדט פון איינער וואס זיין גאנצע שטעלע פון ווען ער איז געווארן א רבי ביז ער ביז ער איז נפטר געווארן איז ער געווען די undisputed אדרעס, און ממילא אזוי ווי משה רבינו, אזוי ווי רבינו הקדוש, רבינו הקדוש איז געווען אנדערע תנאים, אבער סוף כל סוף ער איז געווען דער רבי פון כלל ישראל און ער האט מסדר געווען די הלכות און ער איז געווען די boss, און ממילא איז דאס די פון דעם רעדט מען. בקיצור, ס'איז זייער זייער א זעלטענע זאך צו קענען טרעפן א ר' שמואל הנגיד אין ספרד בימיו אפשר. פיין. כ'מיין ר' שמואל הנגיד אין ספרד בימיו איז א גוטע צושטעל צו די ענין. פיין, גיימער. ס'איז גוט צו טראכטן סתם מען דארף דאס. על כל פנים זאגט די נודע ביהודה, זאגט די נודע ביהודה, זאגט די נימוקי יוסף, זייער שיין, אז דאס איז מסביר איין הלכה צווייטן, meaning אזוי, אז רבי, רבי איז א נביא געווען אז ער האט פארשטאנען אז ער איז אין א power ווי קיינער גייט זיך נישט וועלן דינגען מיט אים, ווייל ער איז תורה גדולה במקום אחד, און ממילא ווער גייט זיך טענה'ן מיט רבי אפילו בדיני ממונות? meaning אזוי, נארמאל איז יעדער איינער ווייסט די הלכה איז אז אפילו איז דא א ראש בית דין, יעדער ווייסט אז ס'איז דא א חיוב מ'דארף אז אז מ'דארף שקר תרחק, דו דארפסט זאגן וואס דו דארפסט זאגן, אבער אויב דיין ראש בית דין איז רבינו הקדוש איז ווער אפילו בדיני ממונות גייסטו נישט עפענען דיין מויל, גייסט קיינמאל נישט עפענען דיין מויל, איז אויב אזוי רבי וועגן ער איז געווען תורה גדולה במקום אחד האט געמוזט אייביג אננעמען א צד. יעצט דאס דאס נעמט א געוואלדיגע ענווה, ס'נעמט ענווה צו accept ן אז אנדערע מענטשן האבן א רעכט, און עס די עצם פארשטיין די situation קומט אריין פון קענען זיין גענוג removed צו האבן ענווה, אבער אבער דאס איז א beautiful זאך אז דאס איז מסביר די צוויי מימרות ממש איינס א פירוש אויפן צווייטן, פארוואס דארף רבי אייביג זיין מסכים מן הצד? ווייל רבי איז תורה גדולה ממקום אחד, וועגן דעם מוז ער בעצם, ער מוז ווייל אויב נישט גייט זיך קיינער קיינמאל נישט דינגען מיט אים, זאגט די הייליגע גמרא. יעצט גייט די גמרא וועלן אויפקומען מיט א bunch אנדערע מענטשן, פארוואס זאגסטו מימות משה רבינו ועד רבי איז דא נאך? און די גמרא גייט בלייבן אז ס'איז נישט דא נאך. לאמיר זען. זאגט די גמרא, ולא והא יהושע, יהושע האט איבערגענומען משה רבינו, ער איז געווען דער מלך בעצם, און ער איז אויך געווען דער גרעסטער אין די דור אין תורה. זאגט די גמרא, הוה אלעזר, אלעזר איז דארט געווען, אלעזר בן אהרן הכהן איז אויך דארט געווען. און ממילא, די אמת איז, און דאס איז די point, יא, וועגן דעם איז, איז, לאמיר זאגן, איז די איז איז רבי זלמן מרגליות נישט קיין גוטע צושטעל ווייל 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 ס'מוז נישט זיין אז יענער איז אזוי גרויס ווי דיך אין תורה אויב ס'איז דא נאך א מענטש אין תורה וואס איז גרויס גענוג איז עס דארט פיין זאגט די גמרא ולא והוה יהושע גמרא הוה אלעזר והוה פנחס meaning יא נאך יהושע איז אויך געווען פנחס זאגט די גמרא הוה זקנים זאגט די גמרא והוה שאול הוה שמואל ונח נפשיה, שמואל האט דאך אוועק אינמיטן שאול'ס career, זאגט די גמרא, ביסט גערעכט, אבער כולהו שאני קאמרינן, אונז רעדן מיר פון איינער וואס זיין גאנצע career איז געווען על הגובה, זאגט די גמרא והוה דוד, הוה עירא יאירי, וואס איז געווען א גרויס תלמיד חכם, זאגט די גמרא ונח נפשיה, זאגט די גמרא כולהו שאני קאמרינן, זאגט די גמרא והוה שלמה, הוה שמעי בן גרא. שמעי בן גרא איז געווען א גרויס תלמיד חכם, ער האט געהאט די גמרא, ער האט גראדע געהאט תורה און גדולה, ער האט געהאט power, ער האט געהאט political power, ער איז געווען דער ראש בית אב פון שבט יוסף, און פיין, שמעי בן גרא איז געווען דאס, די גמרא והא קטליה, שלמה המלך האט אים געהארגעט, די גמרא כולהו שאני קאמרינן, מען רעדט פון די גאנצע career פון שלמה המלך, גמרא הוה חזקיה, הוה שבנא, אונז האבן געזען אז די גמרא פריער האט געזאגט אז ער האט געהאט דרייצן טויזנט תלמידים, און ממילא דאס בעצם נעמט אוועק פון חזקיה'ס תורה part. זאג מיר והא איקטליה געהאקט געווארן, זאג מיר כולהו שאני קאמרינן, והוה עזרא, הוה נחמיה בן חכליה. יעצט תוספות האט אויף יעדע מענטש אין די list קשיות מיט תירוצים, ס'איז נישט אונזער נושא, ס'איז דא אז דא whatever, אבער על כל פנים, work through it. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב אדא רב אהבה, אף אני אומר, יאך זאג אויך, אז מימות רבי עד רב אשי לא מצינו תורה גדולה במקום אחד. אז פון רב פון רבי ביז רב אשי איז אויך נישט געווען תורה גדולה במקום אחד. זאגט די גמרא ולא והא הנה בר נתן, זאגט די גמרא הנה בר נתן מאי חייב קאי ודאי לרב אשי. יא, זאגט די גמרא ווייטער, יא זייער גוט, איז וואס האט מען געזען אז דיני ממונות קען מען אנהייבן פון די פון די מיטן, אבער רבי, וועגן רבי איז געווען תורה גדולה במקום אחד, וועגן דעם האט רבי נישט געקענט אפילו דיני ממונות, אבער יעדער איינער אנדערש אדער נישט געקענט אדער עס איז אלס result פון זיין ענווה, אבער איך מיין היינו הך, איז איז דאס איז ביי דיני ממונות הייבט מען אן פון די מיטן, מן האמצע, אבער דיני נפשות איז מן הצד, אמר רב אחא בר פפא, מנא אמינא לה, אמר רב אחא בר פפא אמר קרא לא תענה על ריב ולא תענה על רב, מען טאר נישט ענטפערן דעם רעבן, ווי מ'איז מסביר אין רבי יוסף, ס'מיינט אז מען מיינט אז מען קען נישט ענטפערן דעם רעבן, ס'איז א intimidation אזא, אבער יא, רבה רבה בר בר חנה אמר אמר רבי יוחנן, איין מינוט, גיב מיך א second. ניין, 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 איך מיין, איך מיין דער רבי זאגט אביסל אנדערש. ער זאגט אז מען דארף עס אויפ set ן לכתחילה אין א וועג ווי מען זאל נישט דארפן צוריק ענטפערן צום רב. איך מיין דאס איז די ווארט. ער זאגט, די חיוב איז אויפצו set ן א בית דין ווי דו זאלסט דיך נישט דארפן דינגען מיט דיין רבי. פיין. זאגט די גמרא. רבה בר חנה אמר רבי יוחנן אמר ביום דוד לא נשב חיגרי ווען ער איז געגאנגען הרג'נען נבל האט ער געזאגט חיגרי איש את חרבו ויחגר איש את חרבו ויחגר גם דוד את חרבו זעסטו דארט אז ערשט יעדער איינער אנדערש האט חוגר געווען זיין חרב חזל זאגן אז ס'געמיינט ס'איז געווען א דוד המלך האט געזעצט א סנהדרין דן צו זיין צו נבל איז מחויב מיתה אדער נישט זעסט אז דער לעצטער וואס איז חוגר את חרבו איז דוד זעסט אז דיני נפשות איז מתחילין מן הצד. אמר רב שאין אדם תלמידו ודן עמו בדיני נפשות. א מענטש קען לערנען מיט זיין רבי און דן זיין מיט אים צונאזאם דיני נפשות. אה, איז וואס איז, לאמיר זען. זאגט די גמרא מיתיבי. לכאורה מיינט עס, מיינט ער צו זאגן אז א רבי מיט א תלמיד קען זיין אויף איין בית דין, און נאכדעם ווען מען גייט ציילן גייט מען זיי ציילן אלס צוויי אנדערע מענטשן, צוויי אנדערע דעות. אפילו בעצם ווען דער רבי לערנט מיט זיין תלמיד קענסטו מאכן א argument צו זאגן, בסדר, דאס איז נישט אזוי ווי אסאך מאל איז דא, מען לערנט די ראשונים, איז דא אזוי, עס זעהן אז דא רשי, און רשי לערנט איין מהלך, און נאכדעם האסטו תוספות, און די תוספות, און ראש, און פארשידענע אשכנזים לערנען אלע די זעלבע מהלך, מיין נישט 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 צרפתים לערנען אלע איין מהלך, נאכדעם וועסטו זעהן רמבן רשב"א ריטב"א basically זעהט אויס ווי אלע זאגן די זעלבע זאך, זעהן די nuances זענען אביסל אנדערש, און ער זעהן די ר"ן און עמק יוסף, זיי זאגן ווידער, ס'איז דא בעצם דריי פיר schools, און ער זעהן, ס'ארבעט אזוי, ס'איז טאקע אזוי, ווייל די רמבן איז א ראש ישיבה, און די רשב"א און די ריטב"א און זייערע תלמידים זענען אלע תלמידים פון די רמבן בעצם, ממילא זיי זאגן אלע די זעלבע זאך, איז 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 די איז דאס איז די argument דא אויך, אז ווען א רבי מיט זיין תלמיד זיצן צוזאמען נישט צוויי דעות ס'איז איין דעה. זאגט די גמרא אז מיתיבי הטהרות והטומאות, האב ובנו הרב ותלמידו מונין להם שניים, אז טומאה און טהרה, בדרך כלל טומאה און טהרה דארף מען איין דיין, מ'דארף נישט פרעגן צו עפעס איז טהור אדער טמא דארף מען נישט א בית דין, מ'קען פרעגן א רב, נאר אויב ס'איז דא א מחלוקת וועגן דעם דעמאלטס meaning אזוי, אויב דו פרעגסט א רב און לעבן אים שטייט א אנדערע רב און ס'הייבט זיך אן טון א מחלוקת, דעמאלטס גייט מען פסק'ענען ווי רוב. אבער היות דארט בעצם איז נישט א זאך וואס פאדערט א בית דין, איז דארט א רב ותלמידו קען מען ציילן צוויי דעות. דיני מכות קדשי חודש ובשנה איז דעמאלטס אב ובנו הרב ותלמידו אבער אין אחד הייסט עס אחד און ממילא רב זאגט אז מען קען דן זיין ביידע. דא שטייט אז ביי דיני נפשות דיני מלקות any זאך וואס דארף בעצם א בית דין גיי איך ציילן הרב ותלמידו ווי ווי דא שטייט איינס, הרב האט געזאגט צוויי, זאגט גמרא כי קאמר רב כרב כהנא ורב אסי, דליגמר דרב הוה צריכא וליסברא דרב לא הוה צריכא, זאגט גמרא, רב כהנא ורב אסי, אדער דער רשב"א ריטב"א אין דער case, וואס בעצם איז טאקע א רבי מיט א תלמיד, אבער ס'איז א רבי מיט א תלמיד ווייל די תלמיד דארף צוקומען די רבי זאל אים זאגן די הלכה, אבער מסביר זיין די הלכה, פארשטיין די תלמיד has a mind of its own, איז אויב he has a mind of his own איז דעמאלטס גייט ער נעמען די הלכה וואס די רבי האט אים געזאגט, און ער גייט טון מיט דעם וואס מען דארף טון, ער גייט נישט זאגן okay די רבי האט אזוי געזאגט און ממילא יעצט גיי איך פסק'ענען יענעם די מיתה ווייל איך זע די רבי האט אזוי געטון, ניין ער גייט נעמען די הלכה, ער פרעגט די רבי אזוי, ער האט א שאלה למשל א שטיין וואס וועגט א געוויסע mass, און ס'איז גרויס גענוג דאס קען הרג'ענען א מענטש, וואס איז די הלכה מיט דעם? איז די רבי זאגט אים די הלכה, יעצט איז אזוי, איין תלמיד זאגט okay ער גייט קוקן וואס די רבי זאגט און די רבי די. ער נעמט עס ניין, ער נעמט עס און ער נעמט יענע הלכה וואס דער רבי האט אים יעצט אויסגעלערנט, און ער incorporate עס אין אלע אנדערע הלכות וואס ער קען אין דער נושא, און ער מאכט חילוקים און ער איז א למדן, דאס טוט רב כהנא מיט רב אסי, אוודאי לערנט ער פון זיין רבי, אבער נאכדעם טוט ער מיט דעם וואס ער דארף טון, און מיט דעם האט ער א דעה, א אייגענע דעה, קען מען אים אליין ציילן, און וועגן דעם דארף מען לערנען רשב"א און נישט כאילו עס איז א copy paste פון רמב"ן, יא, סתם, דאס האב איך געמיינט זיכער נישט, געמיינט זיי זאגן אלע די זעלבע זאך, פארקערט, ער איז א תלמיד וואס נעמט פון זיין רבי און נאכדעם טוט ער מיט דעם זיינע אייגענע זאכן, און וועגן דעם איז טאקע שתי דעות. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רבי אבהו, עשרה דברים יש בין דיני ממונות לדיני נפשות, ס'איז דא צען חילוקים אין אונזער משנה צווישן דיני ממונות און דיני נפשות, וכולן אין נוהגין בשור הנסקל חוץ מעשרים ושלושה, אז אלע זענען נישט נוהג בשור הנסקל, meaning שור הנסקל treat מען ווי property, ווי געלט, און די איינציגסטע זאך וואס שור הנסקל איז דומה צו דיני נפשות איז עשרים ושלושה און דאס איז א דין וואס מ'לערנט ארויס כמיתת הבעלים כך מיתת השור. זאגט די גמרא. מנא הני מילי אז שור הנסקל treat מען ווי געלט און נישט ווי נפשות, אמר רב אחא בר פפא אמר קרא לא תטה משפט אביונך בריבו. פון דארט לערנט מען ארויס אז אביונך טאר מען נישט מטה זיין דורך איין מענטש. איינע פון די זאכן אין די משנה איז געווען אז דיני ממונות איז מען מטה על פי אחד און דיני נפשות דארף מען האבן צוויי דיינים זאגן לחובה צו קענען, ווי לערנט מען עס ארויס? פון לא תטה משפט אביונך איז דאס איז מגלה אז משפט אביונך אי אתה מטה, אבל אתה מטה משפט של שור הנסקל. איז שור הנסקל נאר אביונך האט די special הלכה אז אויב וויל מען אים דן זיין למיתה איז לא תטה, מען מעג נישט מטה זיין על פי עד אחד, על פי דיין אחד, ס'דארף זיין at least צוויי דיינים מער לחובה ווי לזכות. דעמאלטס וועט מען אים הרג'נען, און דאס איז אבער נאר ביי אביונך און נישט ביי שור הנסקל, דאס מגלה שוין אז שור הנסקל האט נישט די הלכות פון דיני נפשות, האט די הלכות פון דיני ממונות. איי אויב אזוי וואס דארף ער עשרים ושלושה? ווייל דארט איז דא א special היקש כמיתת הבעלים כך מיתת השור, אבער באופן כללי א שור איז געלט א שור איז נישט נפשות. זאגט די גמרא עשרה הא טית הוו, זאגט די גמרא וואס הייסט טית הוו? הא עשרה קתני, זייער א שיינע גמרא, meaning ער זאגט דארט די גמרא פרעגט אז ס'איז ניין. זאגט די גמרא צוריק, ניין ס'איז נישט ניין, איך האב געציילט, ס'איז צען. meaning די ברייתא זאגט גוט. ער ברענגט א מימרא אז ס'איז צען, ער פרעגט אויף דעם ס'איז ניין, זאגט די גמרא ס'איז נישט, ס'איז צען. ס'איז beautiful שקלא וטריא דא. זאגט די גמרא ניין. זאגט די גמרא משום דאין הכל כשרים. די לעצטע הלכה אין די משנה איז אז נישט יעדער איז כשר צו זיין א דיין, מ'דארף זיין א מיוחס. ס'דארף זיין כהנים לוויים ישראלים המסורים לכהונה. זאגט די גמרא, דאס איז, דאס רעכנט ער נישט. פארוואס? ווייל דאס רעכנט ער אלס א חלק פון עשרים ושלושה. זאגט די גמרא, לאמיר זען אינעווייניג משום דאין הכל כשרים ועשרים ושלושה חדא. די הלכה פון עשרים ושלושה און די אז דיני נפשות איז עשרים ושלושה, נא, לאמיר גיין צוויי הלכות. דיני נפשות איז בעשרים ושלושה, דיני ממונות איז בשלושה. דין, יעצט, דיני ממונות דיני נפשות בעשרים ושלושה מיינט אז אין א סנהדרין קטנה. זאג מיר סנהדרין קטנה מיינט אז זיי דארפן זיין דיינים וואס איז ראוי אריינצוגיין אין די סנהדרין. יעצט אפילו דאס איז א קליינע סנהדרין אבער א סנהדרין איז עס. יעצט ווער איז ראוי צו זיין אין א סנהדרין? כהנים לווים ישראלים המכוסים, די און ממילא די ביידע הלכות זענען איין הלכה, אז ביי דיני נפשות דארף מען האבן א בית דין פון עשרים ושלושה וואס דאס איז א סנהדרין, און by definition א בית דין של עשרים ושלושה איז נאר כהנים לווים ישראלים המכוסים בכהונה, און ממילא איז עס נאר ניין. זאגט די גמרא. זאגט די גמרא האיכא אחריתי דתניא אין מושיבין בסנהדרין זקן וסריס ומי שאין לו בנים, און ממילא פרעגט ער איז דא ניין, יא אונז האבן צוריק געפרעגט איז דא צען, זאגט די גמרא ניין איז דא ניין, יא דו זעסט די back and forth דא יא, meaning ער זאגט ס'דא צען, פרעגט ער איז דא ניין, זאגט ער ניין איז דא צען, זאגט ער okay מ'דארף מסביר זיין וואס ער מיינט צו פרעגן ווען איז דא ניין, ער מיינט צו פרעגן איז דא ניין אז אין די משנה היות די סנהדרין מיט דאס איין הלכה איז דאס, זאגט די גמרא אויף וואס די צענטע? די צענטע איז א צווייטע הלכה, די צענטע איז אז אין מושיבין בסנהדרין זקן וסריס ומי שאין לו בנים. אז איינער וואס האט נישט קיין קינדער קען נישט זיין אין סנהדרין. פארוואס? ווייל ער פארשטייט נישט קיין מענטשן. א יסוד גדול ונורא עד מאוד. ער פארשטייט נישט קיין מענטשן. איינער וואס האט נישט גע raised קיין קינדער פארשטייט נישט קיין מענטשן. ווייל ווייל ער קוקט אלעס אן מיט א זייער הויעכע באר. פארוואס פארוואס דארף מען זיי איבערדרייען? פארוואס דארפן מענטשן מאכן trouble? דו ווייסט וואס מענטשן מאכן trouble? ווען דיין אייגענע קינד פארשטייסט וואס ער מאכט trouble, און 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 דו האסט sympathy, און דו האסט מער א nuance, meaning crime איז crime, יא, no one's condoning crime, אבער אויך א crime איז ווען דו האסט געזאגט נישט צו נעמען די ketchup און נאכדעם טרעפסטו די ketchup איבער די גאנצע וואנט, דאס איז אויך א crime. וואס? ניין, נאר נאר. הונדערט פראצענט, אברהם מאיר איז טויזענט פראצענט גערעכט, איינער זאל זיין א משגיח אין ישיבה איז נישט קיין שאלה אז ער דארף האבן בחורים אינדערהיים, און אויב נישט טאר ער נישט זיין קיין משגיח אין ישיבה, נישט דא וואס צו רעדן, ווייל ווייל ס'איז נישט fair, ס'איז נישט fair צו די בחורים, און און די זעלבע זאך ווען מען האט א court איז איינער וואס איז א סריס אדער אין לו בנים און אפילו א זקן, רש"י ווייסט וואס א זקן נישט? ווייל זקן געדענקט שוין נישט וואס מיינט צו האבן קינדער אינדערהיים. ס'איז הפלא ופלא. פשט אז ער האט עס מיטגעמאכט. אפילו ער האט עס מיטגעמאכט, דו גייסט אריין אין ישיבה, דו זעסט די משגיח האט א לאנגע ווייסע בארד, שיק דעם זון זיין, מ'קען נישט. ס'איז א פראבלעם, ווייל ער ווייסט נישט וואס דאס מיינט. ווייל די אמת איז, מענטשן זענען obnoxious. ס'איז נישטא וואס צו רעדן, מענטשן זענען obnoxious. און ס'איז אמת, און obnoxious, און ס'איז frustrating. און ווען איינער איז א דיין און ער זיצט און ער זעט יענער געמאכט trouble, ס'איז frustrating. אבער מ'דארף האבן sympathy. און די וועג וויאזוי צו האבן sympathy איז צו פארשטיין אז די מענטשן וואס דו care סט באמת וועגן זענען אויך flawed, און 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 זיי זיי זענען אויך obnoxious, און ווען יענער זיצט און ער deal ט מיט מיט דיין זון, יא, meaning יעדער, איך געדענק איך בין געווען אין חדר, איז, געדענקסט ווי היינט, מ'האט מיך expel ט פון חדר, און און אוי ווי איך געדענק, און איך געדענק אז ס'איז געווען אזוי, אז די deal איז געווען אז מ'קען נישט, ווען כיתה ד', אז איך קען נישט צוריק קומען חדר ביז מיין טאטע קומט אראפ אין חדר, so ס'איז געגאנגען מיין טאטע צוריק אין חדר, ביי די א מורא'דיגע מנהל, זכר לטוב, רבי יוחנן צענווירט, באמת באמת א גוטע מנהל געווען, unbelievable מחנך, און יא, unbelievable מנהל געווען. anyway, so האט ער אראפגערופן מיין טאטע, און מ'האט געהאט א meeting, און ער האט זיך אנגעהויבן אנטשולדיגן, מיין טאטע דעמאלטס איז געווען ממש, יא, ס'איז געווען גלייך פאר ער איז אוועק, so ס'איז געווען ממש די height פון זיין זיין career, ער איז געווען מורא'דיג דאס, און ער האט זיך אנטשולדיגט, ראש ישיבה און דאס, מיין טאטע זאגט הער מיך אויס, נארמאל זיץ איך אויף די אנדערע זייט פון די טיש, איך פארשטיי פונקט דאס גארנישט, meaning איך בין, איז א מורא'דיגע נקודה, יא, ווייל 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 דאס איז exactly די point, אז ווען דו קומסט און מ'גייט דא האנדלען וועגן איינער וואס איז obnoxious און טוט דאס, איז יא, דארפסטו, מ'דארף קענען זיצן אויף ביידע זייטן פון די טיש, און איינער וואס נישט, איז נישט fair אז ער דאס, פיין, גיימער. איז דאס איז די צענטע הלכה, אין משום סנהדרין זקן וסריס מי שאין לו בנים, רבי יהודה מוסיף אף אכזרי, איינער וואס אפילו האט יא קינדער, יש כזה דבר, איינער וואס האט קינדער און איז א אכזר אויכעט, so איז פיין, וחילופים במזיד, און ביי מזיד איז פארקערט, קען א אכזר זיצן דארט יעדער איינער דרחמנא אמר לא תחמול לא תחמול ולא תכסה עליו, פארקערט א אכזר גייט מען עד הסוף, zero sympathy, און יא, זאגט די גמרא ווייטער. הכל כשרי לדון דיני ממונות. הכל לאתויי מאי. שטייט אז יעדער איז כשר צו דן זיין דיני ממונות, נישט נישט דיני נפשות. דיני נפשות איז דווקא א כהן לוי ישראל מסין לכהן. הכל לאתויי מאי אמר רב יהודה לאתויי ממזר. אז א ממזר מעג דן זיין דיני ממונות. זו אמרה תנינא חדא זימנא, ס'איז א אנדערע משנה, כל הראוי לדון דיני נפשות איז ראוי לדון דיני ממונות. אז יעדער איינער וואס קען פסק'ענען דיני נפשות קען by default פסק'ענען דיני ממונות, אבער נישט פארקערט, ויש הראוי לדון דיני ממונות ואינו לדון דיני נפשות, והוינן בה, די גמרא פרעגט לאתויי מאי, והאמר רב יהודה לאתויי ממזר. און מ'דארף נישט האבן צוויי משניות מרבה זיין א ממזר, איז די גמרא חדא לאתויי גר וחדא לאתויי ממזר. meaning, א גר און א ממזר טארן ביידע נישט דן זיין דיני נפשות, און זיי מעגן ביידע יא דן זיין דיני ממונות, און דאס זענען די צוויי משניות וצריכא. אי אשמעינן גר, דראוי לבא בקהל, וועגן דעם קען ער דן זיין דיני ממונות, אבל ממזר, אימא לא. ואי אשמעינן ממזר וואלט איך געזאגט דבא מטיפה כשרה, אבל גר, דלא בא מטיפה כשרה, אימא לא. וועגן דעם צריך, meaning א ממזר, יעדער פארשטייט אז אפילו technically ער האט נעבעך, איז א unfortunate situation אז ער קען נישט חתונה מיט קיינעם, אבער ער קומט פון א כשר'ע אידישע stock, יא, ער איז, זיין טאטע, ער קומט מזרע כשר. א ממזר סוף כל סוף איז א גוי, יא, meaning יעדער א ממזר, א גר איז די וועג, שטעל דיך פאר ער קומט אריין אין בית דין און דער גוי איז געווארן א גוי, איז ער געבענטשט. זאגט די גמרא ניין, דיני ממונות קען א גר מיט א ממזר ביידע דן זיין, דיני נפשות קענען ביידע נישט, דאס דארף מען דארף קומען ראוי זיי קענען משיאין לכהונה, די גמרא גייט יעצט דן זיין פארוואס ואין הכל ראויין כשרין לדון דיני נפשות מאי טעמא. פארוואס טאר א ממזר מיט א גר נישט דן זיין דיני נפשות, איז תנא רבי יוסף כשם שבית דין מנוקים בצדק, אזוי ווי בית דין דארף זיין ריין פון, זיי דארפן זיין ריינע מענטשן אין זייער אין זייער געלט, יא, אזוי ווי מען ווייסט דאך אז מען זאל נישט זאגן קשוט עצמך ואחר כך קשוט אחרים, בית דין דארף זיין ריין רוחניות'דיג, כך מנוקים מכל מום, דארפן זיי זיין ריין פון יעדע מום. מאי אמר אמימר, וואס מיינט א מום? מום אין יחוס. זיי דארפן האבן א ריינע יחוס. אזוי ווי זיי זיי דארפן זיין ריין, דארפן זייערע עלטערן זיין ריין. איז אמר אמימר מאי קרא, ווי זעסטו עס אין פסוק? ווייל שטייט כולך יפה רעיתי, מ'רעדט דארט פון די סנהדרין, מ'רעדט דארט פון כלל ישראל, אויף די סנהדרין, און מום אין בך. אה, זאגט מיר רבי דמא מום ממש קאמר. אפשר מיינט עס אז ער טאר נישט זיין בלינד, ער טאר נישט, okay בלינד קען זיין, טאר ער סתם אזוי נישט זיין. אבער קען זיין ס'מיינט ער טאר נישט זיין הינקעדיג, און ער טאר נישט whatever, אנדערע זאך, ער plain ער טאר נישט האבן א מום כמשמעו. איז אמר רב אחא בר יעקב אמר קרא, ביסט גערעכט, איז דארף אן אנדערע פסוק, אין אנדערע ווערטער ביסט גערעכט אז ס'איז אמת אויך די הלכה, אז חוץ פון דעם וואס דארף זיין כהנים לוויים ישראלים, איז די סנהדרין טאר אויך נישט האבן קיין מום, ס'דארף זיין מענטשן וואס זעהן אויס גוט, וואס זענען געזונט, וואס האבן גוטע יחוס, די דיינים סנהדרין דארף זיין אן קיין שום בלעמיש, זיי דארפן זיין, וואס איז די ווארט וואס איך זוך? איך זוך די ווארט immaculate, ס'דארף זיין בשלימות ממש, ממש ריין פון אלע זייטן. זאגט די גמרא, אמר אביי מאי קרא האט מען שוין געזען, אמר רב אחא בר יעקב א אנדערע פסוק והתיצבי שם עמך, אזוי ווי משה רבינו עמך בדומה לך. זאגט די גמרא ודילמא התם משום שכינה, אפשר דארט, משה רבינו'ס בית דין איז אנדערש, ווייל משה רבינו זיי גייען זיי אלע באקומען נביאה, דאס איז אנדערש, אבער א plain בית דין אפשר דארף נישט זיין אזוי ריין און אזוי מורא'דיג, און רב נחמן יצחק אמר קרא ונשאו אתך, אתך בדומה לך להוי, דארט רעדט מען נישט פון די נביאה, דארט רעדט מען סתם פון פון שרי אלפים שרי מאות, און ממילא אתך אתך בדומה לך להוי אזוי ווי משה רבינו איז מורא'דיג, משה רבינו איז ריין אין יעדע possible וועג, משה רבינו איז א גיבור, א עושר, א חכם, א נביא, האט יעדע מעלה וואס א מענטש קען אמאל האבן, איז שלימות מינו האנושי ווי דער רמב ם רופט אים, און אזוי אויך דארף מען זיין ווי ווייט מען קען זיין בדומה צו משה רבינו, פיין, זאגט די הייליגע משנה סנהדרין היתה כחצי גורן עגולה. סנהדרין איז געווען זוי ווי א האלבע א האלבע circle, און כדי שיהיו רואים זה את זה, אזוי די דיינים זאלן זען איינער דעם צווייטן, ושני סופרי דיונים היו לפניהם, אחד מימין ואחד משמאל, ס'איז געווען צוויי stenographers, וכותבין דברי המזכים ודברי המחייבים, זיי האבן געשריבן ביידע, יא, יעדער איינער וואס מאכט א argument איז איינער געווען אין טשארדזש צו שרייבן די argument לחיוב, איינער איז געווען אין טשארדזש צו שרייבן די argument לזכות, רבי יהודה אומר שלושה, אחד כותב דברי המזכים ואחד דברי המחייבים, והשלישי כותב דברי המזכים ודברי המחייבים, די שלישי האט געדארפט קענען שרייבן אין shorthand, האט ער געדארפט קענען שרייבן אלעס. so די point איז לכאורה אז אויב ס'איז דא א דריטער וואס שרייבט אלעס, איז די דברי המזכים דברי המחייבים קענען שרייבן מער געלאסן, ווייל זיי ווייסן אז דא איינער וואס שרייבט אין shorthand אלעס. so דאס גיבט דאס ס'מאכט שטערקער די ס'מאכט א מער quality writing פאר די דברי המזכים און דברי המחייבים, און אויך אויב מ'פארגעסט איז דא א נאך א document פאר backup. פיין, ושלישי כותב דברי המזכין ודברי המחייבין, ושלש שורות תלמידי חכמים יושבין לפניהם, אין front פון די אין front פון די חצי גורן עגולה איז דא דריי שורות פון תלמידים, און כל אחד ואחד מכיר את מקומו, וואס מיינט עס מכיר את מקומו? גייט מען שוין מסביר זיין, הוצרכו לסמוך, וואס איז אויב איין דיין שטארבט, אדער איין דיין איז נישט אנגעקומען, whatever ס'איז, נישט דא, ס'איז דא ווייניגער ווי 23 דיינים. איז דארף מען ברענגען איינער פון די תלמידים, דארף מען געבן סמיכה, מען דארף אים מען גייט אים promote ן צו זיין part פון די בית דין. איז די שורות פון די תלמידים זענען אוועקגעשטעלט אויף אויף א, ס'איז נישט ווער איז עלטער, ס'איז ווער איז מער ראוי, right? ס'איז דא דריי שורות, און די לעצטע מענטש, meaning וואס הייסט די לעצטע מענטש מיינט די נענטסטע פון דארט, מען גייט נעמען, ווען מען גייט אויפנעמען א דיין גייט מען אים אויפנעמען פון די נעקסטע line, so ס'איז דא א line, און די line איז based אויף merit, right? ס'איז דא based אויף merit, איז זיצט מען אויס די שורות, און יעדער איינער, ווען יעדער קומט אריין יעדן טאג ווייסט ער פונקטליך ווי זיין seat איז, זיין seat איז פונקטליך אויף די level פון ווי דו ביסט צו זיין א ideal דיין. וועגן דעם, ווען דו גייסט אריינקומען צופרי דו תלמיד, זעצט דיך אוועק פונקטליך ווי דו באלאנגסט, ווייל מען גייט נעמען פון די נעקסטע line, און ממילא איז ווען מען גייט אויפנעמען די נעקסטע דיין, די נייע מענטש, גייט ער זיצן all the way at the end, ווייל די fact אז מען האט נישט אויפגענומען ביז היינט, איז ווייל ער איז, meaning, נאכאמאל, ער איז די מערסטע worthy פון אלע מענטשן וואס זענען אינדרויסן, יא? בקיצור, דאס איז די סיסטעם. קלאר די סיסטעם? וואס מאכסטו א funny face? הלוואי. זאגט די גמרא, הוצרך לסמוך סמכין מן הראשונה, אחד מן השניה בא לו לראשונה, אחד מן השלישית בא לו לשניה, meaning אלע שורות רוקן זיך ארויף. ווען מען נעמט ארויס די לעצטע מענטש איז אלע איז די די מענטש פון די צווייטע שורה גייט צו די דריטע שורה, די מענטש פון די ערשטע שורה גייט צו די צווייטע שורה, און מען ברענגט אריין א נייע מענטש אין די דריטע שורה אין די back. בראשונה בורא למועד אחד מן הקהל ומושיבין אותו בשלישית, ולא היה יושב במקומו של הראשון, פארשטייט זיך, דער נייער מענטש וואס מען נעמט אריין גייט נישט זיצן אין די ערשטע'ס פלאץ, אלא יושב במקום הראוי לו, מען זעצט אים אוועק דארט ווי ער באלאנגט, יעצט גראדע קען זיין מען גייט אים אריינלייגן אינמיטן די צווייטע שורה, אויב מען האלט אז דארט איז ער ראוי, wherever איז, מען גייט אים זיצן במקום הראוי לו, אבער ער גייט נישט זיצן פארשטייט זיך אין די מקום פון די ערשטע, זאגט די גמרא מנא הני מילי, וויאזוי ווייס איך אז בית דין זיצט כחצי גורן עגולה, אמר רבי אחא בר חנינא דאמר קרא, שררך אגן השר אל יחסר המזג. מען רעדט דארט אין שיר השירים ס'איז אלץ א משל, און מען רעדט דארט ער זאגט אז די waist איז אזוי ווי א א אזוי ווי א א א רינדעכיגע ס'איז א כלי, מען רעדט פון די perfection פון די פון איז איז אזוי ווי א כלי מיט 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 וואסער, איז על כל פנים איז אזוי ווי אזא marble שיינע כלי, איז על כל פנים איז גייט מען דרש'ענען די פסוק אויף די סנהדרין, שררך זה סנהדרין למה נקרא שמה שררך שהיא יושבת בטבורו של עולם, ווייל די סנהדרין זיצט אין די טבור פון די וועלט, meaning די טבור איז דארט ווי א מענטש, דארט ווי א מענטש הייבט אן וואקסן, וויאזוי ווייסט מען? וויאזוי ווייסט א מענטש הייבט אן וואקסן פון די טבור? אבער ווי, ניין, אבער זייער פשוט, אין די umbilical cord, יא? איז, איז, איז דארט הייבט זיך אן, דארט, דארט קומט ער, דארט, דארט הייבט זיך אן, דארט קומט ארויס די גאנצע זאך, right? דארט קומט ארויס די מענטש. און ממילא איז זוי ווי א מענטש הייבט זיך אן פון דארט, פון פון די טבור, איז אזוי די סנהדרין, די בית המקדש, דאס איז די epicenter פון די וועלט, די די אבן שתיה, משם הושתת העולם, דארט, די גאנצע וועלט האט זיך אנגעהויבן דארט און פון דארט האט עס אנגעהויבן וואקסן אויף ארויס, איז וועגן דעם הייסט די סנהדרין וואס זיצט אין די לשכת הגזית דאס הייסט שררה, שישב שדי ראשו לעולם. אגן שהיא מגין על כל העולם כולו, השר שדומה לשר, אזוי ווי א לבנה, די לבנה איז די shape, איז א שר, שר מיינט די לבנה, א יחזיר המוזג, מיינט אז עס טאר קיינעם נישט פעלן דאס אם הוצרך אחד מהם לצאת, אויב איינער וויל ארויסגיין פון די סנהדרין, איינער פון די דיינים דארפן גיין מאכן פרנסה, איז ער וויל ארויסגיין אינמיטן טאג, איז דארף ער זען פאר דעם רואים אם יש שם עשרים ושלושה כנגד סנהדרין קטנה יוצא אם לאו אינו יוצא. איז א מוזג, מוזג זיין וויין איז א דריטל וויין און צוויי דריטל וואסער. איז א דריטל פון די בית דין פון עשרים ושלושה, פון שבעים ואחד איז עשרים ושלושה. פון פון זיבעציג א דריטל איז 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 twenty three. און ממילא פאר דו גייסט ארויס מאך זיכער ס'איז דא twenty three, דאס איז די מוזג, דאס איז די מוזג זיין די וויין, און נאכדעם קענסטו ארויסגיין, אויב נישט גיי נישט ארויס. דאס איז אויב מען דרש'נט שוין פסוקים אין שיר השירים, איז לאמיר שוין גיין מיט דעם. בתנך ערימת חיטים, מה ערימת חיטים הכל נהנה ממנו, אף סנהדרין, הכל נהנו מטעמיהם. אזוי ווי חיטים, חיטים איז unique, די גמרא זאגט הכל צריך למרי חיטה, יעדער איינער דארף, עס איז דא געוויסע זאכן, עס איז דא uses פאר יעדער איינעם אין די עקאנעמי, מען דארף א שוסטער, מען דארף איינער וואס מאכט וויין, מען דארף oil, יעדער איינער האט געוויסע use, אבער יעדער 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 מענטש אין דער וועלט דארף צוקומען צו דער וואס פארקויפט ווייץ, ווייץ איז ברויט, אן ברויט איז גארנישט א staple, איז וועגן דעם איז די סנהדרין אויך, סנהדרין איז אזוי ווי איז דומה צו חיטים אין דער sense ווייל הכל נהנה מטעמיהם. סיגי בשושנים, איז דאס גייט שוין ארויף אויף כלל ישראל, וואס מיינט שאפילו כסיגי של שושנים לא יפרצו בהם פרצות, אפילו די gate וואס protect כלל ישראל, נישט קיין גרויסע barbed wire gate, דאס וואס protect כלל ישראל איז ווי א bed פון roses, וואס מיינט דאס? זאגט די גמרא, די גמרא מסביר זיין, לא יפרצו בהם פרצות, כלל ישראל דארף נישט א gate פון פון א וואנט, נאר אפילו צו פארשטיין אז ס'איז דא א גדר, דאס איז גענוג זיי אפצוהאלטן פון עבירה, ואין דומה לההוא מינא לרב כהנא. א מינא האט געזאגט רב כהנא, אמריתא נידה שרי ליחדה בהדי גברא, דו זאגסט אז א נידה, א מענטש מעג זיך מייחד זיין מיט זיין ווייב ווען זי איז א נידה, אפשר אש בנעורת ואינה מהבהבת? ס'קען זיין אש בנעורת, ס'קען זיין וואסער, וואסער, ס'קען זיין פייער מיט cotton אדער flax, כאילו, און ס'זאל נישט ברענען? אין אנדערע ווערטער, ווי קען זיין אזא זאך? ווי קענען ענק זאגן אז אז מען קען, דו גלייבסט עכט כאילו אז מענטשן זינדיגן נישט? ווי קען זיין? אמר ליה, התורה העידה עלינו סיגי בשושנים. די תורה איז מעיד אויף אונז אז אונז זעמיר סיגי בשושנים, אפילו סיגי בשושנים דארף מען פרצות. אז אפילו אונז זעמיר און איז אפילו אונז זעמיר, אפילו ס'איז נישט דא א מורא'דיגע שטארקע גדר, meaning ס'איז גארנישט protect אונז, קיין נאך אלץ איז לא יפרצו בהם פרצות. א gate, א סייג, אזוי דרש'ענען עס חזל. איז די די שם משמואל, די שם משמואל זאגט, איינער האט געזען דא א א א א רב צדוק אויך, איין מינוט וואס זאגט רב צדוק אויף דעם? ער זאגט, איין מינוט וואס וואס זאגט ער? איך האב געזען א רב צדוק, איין מינוט געב מיך א second. ס'איז א מורא'דיגע רב צדוק, ממש blank. די שם משמואל געדענק איך יא, מיין טאטע ברענגט אין א דרשה אין פרשת יתרו, איז איז די שם משמואל זאגט אז למעשה האט ער אים נישט געענטפערט, ער האט ignore ט זיין שאלה. meaning ער האט אים געפרעגט, ער זאגט אז די תורה איז מעיד. זאגט ער, האסט מיך נאכאלץ נישט געענטפערט, די שאלה איז צו דו trust באמת אז מענטשן ווערן נישט נכשל. איז זאגט ער אים אז אז אזוי, אז די די וועלט, די אבן עזרא זאגט אז אז כי יפליא ביי נזיר שטייט כי יפליא אז ער וועט מאכן א נדר שטייט איז זאגט די אבן עזרא וואס איז די יפליא זאגט ער ווייל ס'איז א פלא איינער זאל זיך קענען מנזר זיין פון תאוות עולם הזה איז א פלא ווייל די גאנצע וועלט זענען אלע עבדים פאר זייערע תאוות אזוי זאגט די אבן עזרא ממש א beautiful לשון און וועגן דעם בעצם די תורה זאגט ס'איז א פלא ווי א מענטש קען טון אזא זאך א מענטש מאכט א נזיר ער גייט נישט הנאה האבן פון תאוות עולם הזה די גאנצע וועלט זענען עבדים איז זאגט זאגט די זאגט זאגט די שם משמואל אז איינער וואס איז מקבל אויף זיך עול תורה איז סוף כל סוף די אייבערשטער זאגט עבדי הם שטרי קודם עבד איינער וואס איז מקבל אויף זיך כל המקבל עליו עול תורה איז מעביר ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ דאס מיינט אז בעצם ער איז א בן חורין אין לך בן חורין מי שעוסק בתורה וואס מיינט אין לך בן חורין מי שעוסק בתורה ווייל בעצם יעדע מענטש אין די וועלט מיט איז אונטער איז מצד איז נכנע צו טבע יעדע מענטש איז א product פון טבע און ווען דו ביסט א product פון טבע איז על פי דרך הטבע נישט מעגליך דו זאלסט עומד זיין בנסיונות און תאוות אדם הזה, ווייל סוף כל סוף די טבע איז, קוק קוק וואס די טבע טוט, יא ס'איז biology בעצם, יא. ס'איז ס'איז א intrinsic part פון טבע אז א מענטש זאל נכנע ווערן צו תאווה. און וועגן דעם דאס אז יעדער איינער איז א עבד פאר תאווה דאס איז א part פון טבע. זאגט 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 ער אים צוריק, ביסט גערעכט, אוודאי קען מען נישט עומד זיין בנסיון. און דאס אז דו זאגסט אז אפשר אש בנעורת, אוודאי ביסטו גערעכט, בדרך הטבע איז אש בנעורת מוז ברענען. אבער התורה מעידה עלינו מיינט אז די תורה האט א impact אויף אונז. און די תורה די אייבערשטער זאגט עבדי הם ולא עבדים לעבדים, דאס מיינט אז די אייבערשטער זאגט אז זיי זענען מיינע עבדים פאר זיי זענען געווארן, איינער וואס איז מקבל אויף זיך עול תורה איז בעצם גייט אריין אין א פלאץ ווי ער איז א עבד השם פאר ער איז געווארן א עבד פאר די מעשה, און און די תורה dictate וואס די וועלט, אסתכל באורייתא ברא עלמא, און ממילא די וועלט טבע דארף זיך צושטעלן צו צו די תורה, און איינער וואס איז מקבל אויף זיך עול תורה מעבירים איז אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה מיינט אז ער באמת ווערט א בן חורין פון דעם, ווי דער אבן עזרא זאגט אז יעדער מענטש אין די וועלט איז א עבד פון זיינע תאוות, איז איינער וואס איז מקבל לעצמו עול תורה גייט גייט אריין אין א פלאץ ווי די תורה שרייבט זיינע rules, די תורה שרייבט זיין DNA, דו ביסט נישט א ape, יא א homo sapien, וואס מיינט עס? ס'מיינט א מענטש א ape מיט שכל, איז איז ביסט גערעכט, די אמת איז אונז דינגן מיר זיך נישט מיט דעם, איינער וואס איז נישט מקבל אויף זיך עול תורה באמת איז א product פון טבע, און און באמת איז א monkey מיט שכל. טאקע אזוי. נאר איינער וואס איז מקבל אויף זיך עול תורה איז באמת גייט צו א העכערע פלאץ ווי דארט איז ער איז ער עבדי הם. און דארט איז אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. און די איינציגסטע וועג אונז קען מען זיך משחרר זיין פון די עול פון פון זיין א עבד, די אמת איז א עול. meaning ווען ווען ס'איז תאוות זענען מורא'דיג געשמאק, נישט דא וואס צו רעדן, אבער ס'איז א עול אויכעט. ס'איז א עול ווייל א גאנצן טאג ביסטו ביסטו נכנע אין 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 א געוויסע סיסטעם און און ס'איז נישט געשמאק, דו ווילסט נישט לעבן די לעבן פון זיין פון זיין א איז דאס איז התורה מעידה עלינו מיינט אז די תורה זאגט עדות און די תורה איז דער וואס מאכט די rules סוף כל סוף און וועגן דעם איינער וואס איז מקבל אויף זיך עול תורה איז קען איז איז נישט נכנע צו די rule פון אש בנעורת. ריש לקיש אמר מהכא, כפלח הרים רקתך, אפילו ריקנים שבך מלאים מצוות כרימון, אז אפילו איינער וואס איז ריקנים שבך, אפילו איינער וואס איז א ריק, איז נאך אלץ איז ער מלאים מצוות כרימון, יעדע איד האט איז פול מיט מצוות. רב זירא אמר מהכא וירח את ריח בגדיו אל תקרי בגדיו אלא בוגדיו. אז אז יעקב אבינו האט געש יצחק האט געשמעקט האט יעקב איז האט ער געשמעקט ריח בגדיו אל תקרי בגדיו אלא בוגדיו. ס'איז ממש די נקודה. פארוואס? ווייל יעקב אבינו איז געווען אנגעטון מיט בגדי עשיו. און און דאס איז געווען די קול קול יעקב ידעי meaning יצחק האט פארשטאנען אז דא דא עפעס א ס'איז דא א עפעס שטימט נישט דא. און וואס ער זאגט אז בעצם דאס איז א microcosm, דאס איז בעצם די די idea וויאזוי יעדע איד יעדע איד אין די וועלט, ריקנים שבך מלאים מצוות כרימון מיינט אז יעדע איד וואס גייט ארום אנגעטון ווי עשיו, יעדע איד וואס איז ידיים בידי עשיו, אבער יצחק שמעקט אים און יצחק זעט אז וירח את ריח בוגדיו, אז אפילו אין די בוגדיו זאגט ער ראה ריח בני כריח השדה אשר ברך השם, אז אז דאס איז אלץ בגדים, ס'איז אלץ א layer פון אויבן אבער מען טוט עס אויס, איז אינעווענדיג איז דא א איד וואס איז בעצם א געוואלדיגע וואוילע הייליגע איד. הני בריוני איז געווען trouble makers דהוו בשויתיה דרבי זירא. וואס האבן געוואוינט אין רבי זירא'ס געגנט, דהוו מקרב להו כי היכי דנהדר להו בתיובתא. ער האט זיי מקרב געווען אז זיי זאלן תשובה טון. והוו קפדי רבנן. און די רבנים האבן נישט ליב געהאט די קירוב פראדזשעקט. יא, דו ברענגסט אריין די בחורים דא ביי אונז. זיי האבן נישט ליב געהאט די גאנצע זאך. יא, כידוע, מען blame ט אייביג די די וואס וויל העלפן. יא, ווייל ווייל זיי, פשט אזוי, דיין סיסטעם האט produced א פראבלעם, און יעצט די איינציגסטע וואס קומט דא עפעס טון וועגן דעם, פארוואס? ווייל ער מאכט דיך אויס זייער שלעכט. פיין, אונז גיימיר נישט מאריך זיין אין דעם issue, אבער איז והוו קפדי רבנן, איז די רבנן האבן מקפיד געווען, ווייל יא, ער ברענגט אריין בחורים דא וואס טויגן נישט, כי נח נפשיה דרבי זירא. אמרי, האבן זיי געזאגט אזוי, עד האידנא הוה חרוכא קטן שקי, רבי זירא האט געהאט א זייער א peculiar nickname, און דאס איז געווען די קליינע פיס, די פארברענטע קליינע פיס, און ווייל ס'איז געווען א גאנצע מעשה, anyway געווען זיירא, קיינער הייסט נישט זיירא אויב זיי זענען הויעך צען פיס, זיירא מיינט די פיצי, זיירא, יא, רבי זיירא, ער מיינט די קליינטשיגע. איז יא איז קיטשי, ס'מיינט ממש קיטשי, איז איז רבי זיירא געהייסן רבי קיטשי, און יא רבה, רבה איז פארקערט, רבה מיינט א גרויסע, יא קם רבה ושחט לרבי זיירא, רבה איז גרויס, וועגן דעם הייסט ער רבה, און נאכדעם איז דא רבי זיירא, זיירא מיינט קליין, איז על כל פנים איז רבי איז רבי זיירא געהייסן די קיטשי מיט די פארברענטע פיס, ווייל ווייל ער איז אריין אין א אויוון, א גאנצע מעשה די גמרא אין ברכות פארציילט ווי אזוי זיין פיס איז פארברענט געווארן, על כל פנים דאס איז געווען זיין nickname, איז די די בריונים נאך רבי זיירא איז אוועק, איז האבן זיי געוויינט אויף אים, און זיי האבן געזאגט, ביז יעצט, הוה בעי עלן רחמי, ביז יעצט האבן אונז געהאט די הייליגע קיטשי זאל זאל בעטן אויף אונז, השתא מאן בעי עלן רחמי, ווער גייט דאווענען אויף אונז? איז הרהרו בלבייהו ועבדו תשובה, זיי האבן תשובה געטון, ווייל און און דאס איז געווען אלעס וועגן ער האט זיי מקרב געווען, און יא. זאגט די גמרא. שלש שורות, ס'איז געווען אין front פון די דיינים געווען דריי שורות, אמר אביי שמע מינה, כי ניידי כולהו ניידי. אז ווען איינער רוקט זיך, ווען מ'נעמט ארויס, רוקט זיך יעדער איינער musical chairs. זאגט די גמרא, ולימא להו עד האידנא הוו יתיבנא ברישא ועד דמתיתינן בדנבא. זאגט די גמרא, טראכט אריין, דער וואס זיצט, דער וואס איז געזעצן, ער האט געהאט די בעסטע seat. די בעסטע seat איז דער וואס זיצט, לאמיר זאגן די די לעצטע פון די באנק, ווייל פון דארט גייט מען נעמען. so דער וואס זיצט די לעצטע פון די צווייטע באנק, מען גייט אים זיצן all the way, פארקערט, דער וואס זיצט די ערשטע אויף די צווייטע באנק, גייט מען זיצן all the way די לעצטע אויף די דריטע באנק. זאגט די גמרא, דריטע פון וועלכע וועג? די ערשטע, לאמיר זאגן, one, two, three. so די לעצטע פון two, די, I'm sorry, די ערשטע פון two גייט מען זיצן די לעצטע פון one. יא ווייל יעדער גייט ארויף א פלאץ. איז די גמרא ער גייט האבן טענות ווייל ער פארלירט א גוטע seat, ער געהאט א גוטע seat און מען שיקט אים איין שורה פריער אבער all the way צו די back. זאגט זאגט מען אים גמרא ער גייט האבן טענות. אמר אביי דאמרי ליה זאגט מען אים הכי הוה זניב לראש ואל תהא ראש השועלים, חכם דו, דו רוקסט דיך ארויף דו רוקסט דיך ארויף א גאנצע שורה. און יא ביסט גערעכט דו זיצט אין די back אבער דו זיצט די back פון די ערשטע שורה און דיינע די אידן וואס זיצן דארט זענען א העכערע level און ממילא ביסטו ארויף א level אסאך מאל און מען מיינט א reset, יא מען מיינט אז מען גייט אראפ אביסל, יא אסאך מאל דארף מען פארשטיין מען גייט אראפ אביסל, אבער ס'איז ווייל דו גייסט ארויף א level, דו גייסט ארויף א level ווערט עס שווערער, און ממילא you have to prove yourself, מען ווערט זייער זייער comfortable, און און יא מען ווערט comfortable מיט mediocrity, און דו מאכסט דיך דארט א גוטע seat, אסאך מאל באקומסטו א פליק און דו כאפסט נישט אז דו גייסט ארויף א level, דו גייסט ארויף א level דארפסטו ארבעטן שווערער, דאס האסטו געטון ביז יעצט, די מענטשן וואס דו ביסט געווען ארום, און דו ביסט געווען judged based אויף די מענטשן ארום און ארום, אבער יענע מענטשן ארום און ארום זענען א lower level, דו גייסט ארויף א העכערע level, איז you have to, you have to prove yourself. און יא, קען.